Le Pathian Thu Thianghlim siarnak le ngaithlaknak kan nei pei. Rom bung 13 cang 11. Tulai thil umdan nan theih ruangah ihthat thawhharh a cu zo ti ka lo theihter a si. Tunah cun kan zumtir lai hnak khan kan rundamnak cu a nai zo a si. Zan hi a cem zik thlang ih khua a vang zik thlang. Curuangah thim ih hnaṭuan cu hlon in tleu thuam in, eng thuam in thuam aw sawn uh. Sun ih um vekin mawi zetin um uh. Curuangah thim ih hnaṭuanmi thilti cu hlon awla tleu thuam in thuam uh. Sun ih um vekin mawi zetin um uh. Zuri le buai le zu in buai in um hlah uh. Ngai aw le hur le khuang in um hlah uh. Sual aw le iksik in um hlah uh. Khrih Jesuh ah cun thuam aw sawn uhla, nan tisa caknak cu puitlin dingin zianghman tuah hlah uh. Nan tisa a timi kha taksa timi le tisa timi kha nan rak thei dingah ka duh. Hrekkhat cun taksa, hi taksa flesh timi le hi tisa timi cu a bang aw lo. Himi kha kan rak rawi pang ṭheu ih Pathian thu ih kan sermon pang le hi taksa ih kan tuahmi le tisa timi, tisa timi cu Satan ih duhnak kha cucu a si. Tisa ih hnaṭuanmi cu nan puitlin dingin zianghman tuah hlah uh, ti si kha kan Baibal in in simmi a si. Tuisun ni ah himi thu tawi takte, rei lote simnak kan nei ding ih, online service a si nain minute 30 tal cu beih ka tum. Ziangahtile a line thei tawk nan rak like ke, a line thei lo lo cu nan rak hmet mai ke si tio, an duh le shortcut mai le hi. Hrekkhat sermon tla cu ka ngai, an rel bang an rel le ka thai mai ti hin ka note deuh mai, keimah in a cem ve mai, minute 15 ka ṭheh thotho. Cucu si. Le thlacamnak tawite kan nei pei. Lei le van sersiamtu tuisun ni hi sunglawi tuk. Ka Pa, kan Laimi huap ih rawngbawltu minung panga, 2021 hluan hnih sung ih na sal le pawl rawngbawl ding ih hriak na thihmi hlannak le tuisun a Thuthang ṭha sim ding ih ka dinsuah hi sunglawi tuk. Na Thlarau Thianghlim zalen takin thu run sim awla thluasuah in pek zo hi run sunzom aw, caan kan lo kian. Lungawi thu kan lo sim. Fa Jesuh hmin in thlacam Bawipa Pathian. Amen. Le khawm aw vekin amen thum dupdau mel a pei lo. Kan biakinn tla kan dung ka sermon tla cu amen thum dupdau, online ka ngaisa le ṭha lawlaw si. Tian hmin sunglawi seh ti amen hi pak ti fuk foi. Cai chim awn bang a ṭha lem lo. Thum dupdau mai ning. Ningzah ding um lo. Zuri pawl hman sim aw ti zian tlang lang e. An kut an beng an khawt dut dau ziang. Cawng rit bang an ti Pathian fale. Hei, cozah in khawm awk an sian lo ruangah kan online kan ti men na. Online cu Mirang ṭong a si. Theih hman ka theih dah na he. Nan thiam kha ka thiam ruri lo. Rom. Tui kan Baibal siarmi kha Rom khuapi si. Rom khuapi cu khui a um ti le Mediterranean ram khuapi city lak ih an khuapi bik a si ti. Rom kawhhran hi Paul in a va tlawn a cak hi AD 56 ah a rak ngan ih Paul in tlawn a cak tuk ih tlawng thei lo. A va tlawn kha cu AD 60 hnu a si. AD 56 ah ngan a cak kuatmi si. Rom kawhhran hi zo ih dinmi a si ti le Peter ih dinmi a si. Peter in dinmi a si ih Paul in va tlawn a cak tuk. Asinain a va tlawn tikah cun, hei, tourist vekin a tlawng lo, thawngtla vekin si a va tlawn tikah a thuanthu ah kan hmu. Tuisun ni ah tulai thil umdan nan theih ruangah ṭhanghar a cu zo tiah Paul in Rom khuapi, Mediterranean khuapi city lak ih Rom an city an miuraw an khuapi lak ih ca kuatmi kha kan hmu. Ziangtin kan hmu thei? Rom leilung tlun caan a ṭhat lo zia run simi Luk 21 cang 9, 11, Matthai 24 cang 7 cang 9nak ah ziang kan hmu ti le leilung tlun ah ling a hnin ding a ti. Hnin maw? Hnin e. Mizoram tunai te hmanah voi 10 lai hnin. Cumi hlanah ziang a thleng, COVID-19 an run ti. Bible ah ziang kan hmu. Ling a hnin ding. Pampi a thleng ding. Thleng maw? Thleng dup do ve. Cumi khal i, sa dongdan ah a zum duh cuang lo ti kan tawk ah ka rak ngai nasa ko. Sermon tiang ka ngai. A dang na sak sa run a cu vek khal i ziang hman zum lo ti. A thinheng lutuk ṭong ti hi ka fiang i. Tu vek dinhmun khal i piangthar duh lo. Mi rak zok zet lai. An hran rero kan evangelist pawl tla hi. Hei tla tu evangelist ka si maw? Ka hiam nawn hau khawng ka run lo vai ding. Local kilmi ka nei lo. Si mai. Thuat hluah lo si mai. Ziang ruangah Bible timi, Mirang in Bible speak, we speak. Bible silent, we silent a ti. Bible timi cu ka ti. Bible ti lomi cu ka ti lo. Ti ngamtu kan si ding. Si lo maw? Cu si mai. Kan hruaitu tlan hlawhtlain ṭhum ke ti ve nen cu Lalpa. Lalpa hi theih mai no. An duh zawng kan un cun 2000 an karh ding ti ve hi pai thu ho kho. Elijah cawmtu kha tlang-ak a si lo ti kan dung ka sermon zo kha. Elijah cawmtu cu Pathian a si, tlang-ak cu fial men, a ak mi hrawng pa kha sang em cia hmin cercer peo ti cun tlan lul loi mom ding hmang a ti mom lo. Cucu si. Ling a hnin, ling a hnin maw, hnin tuk deuh. Hitawk a ziang kan hmu ti le Leviticus 26, cang 25nak. Jeremiah 50, cang 16 ah ziang um. Hri ka lentir ding a ti. Leng maw? Leng tuk kha. Leviticus 26, cang 25nak ah hri ka lentir ding i, mai ram ah nan tlung ding, an tlung maw? Tlung e, Mizoram tla kha ziang so India ram ah. Tampi an um, foreign ah an ra tlung, an ra tlung, an ra tlung, an ra tlung tam tuk lawmam ruangah COVID-19 a pung ciamco. 1000 kan ban zuak zo, an dam cingcing cu dah lam. Hri a leng ding. Leng maw? Leng e. Mai khua, mai ram ah nan tlung ding. Mai khua nan tlung ding. Mai innsung ah nan lut ding. Nan kharkhum aw ding. Bible a um maw? Um e. Siar uh. Bible um maw ko? Leviticus 26, cang 25nak ah ngan. Cule ziang a ti, ling a hnin ding a ti, hnin maw? Hnin e, ling a hnin i kha kan duk tla Vaphai ah, Zokhawthar tla an biakinn a siat kha. Vaphai ah, Khuabung ah, Dungtlang ah, Khuangleng lam ah, ling a hnin i innpi a rung sawi a cim cik i, innsung ah an um ngam lo, an suak thluh, deu ten suang, COVID-19 a innsung ah nan lut ding a ti, ling a hnin i leng ah nan suak ding a ti, khuitawk himnak. Himnak um lo. COVID-19 cu innsung ah nan lut ding, ling a hnin cu nan suak ding. Suak lo cun hi cim sehla, sahdawl ke kan thi ding si. Nan kan suak ṭul maw ling hnin sehla, suak ṭul e. COVID-19 innsung ah nan lut ding. Khui a dik deuh, khui hman a dik a um lo. Himnak a um lo ka tinak. Pathian in thleng ding a timi cu thleng nain himnak a um lo. Khuitawk si himnak cu Jesuh lawng si himnak. Beunak um sun, himnak um sun, Jesuh lawng si. Hitawk ah ziang kan hmu thei? Ling a hnin ding a hnin. Amos bung 8 cang 11nak ah pampi thleng ding a ti. Mizoram i Silchar in kham, thla thum an kham kha. Thla zat an kham. Thla hnih thum te si nan hun kham taktak nan kham aw. Dawr ah thil lei nan cuah ciamam i khavial hmanah tisa taksa pamnak men hmanah kan buai si ko. Hitawk ah Amos bung 8 cang 11nak ah cun Pathian thusuak cun pamnak a thleng ding, ti le rawl i pamnak si lo, thlarau i pamnak a thleng ding a timi cu a thleng maw? Thleng. Tu hi kum 60 ka luan fang i. Tuihlan cu kum 50 le thi ka ti rori, tuihsun lawng 60 ka sa lo. 60 kan luan. Kan Laimi khal in 60 laksawng pe thei. Hom tiak cun hiang si maw pek ṭul si mai. Cawimawinak in pek ṭul si. Sio 62 lai kan lut thlang si. Kha ka sim duhmi sawm. Tu hi minung dan a nauhak ten ka thei aw i leilung tlun ah hi vek hi a thei in ka thei dah lo. Kum khat sung biakinn khar ong thei lo, khar ṭhep ṭhep Mizoram lawng sisehla cu si om, leilung tlun pumpuluk i an khar i thlarau pamnak a thleng ai maw khawm ka cak tuk aw ti ka la khawm thei lo. Pampi a thleng ding ti Amos bung 8 cang 11nak i a ra nganmi hi a takin kan thleng ho kho. Hi vek khal i ziang khal i Khrih rak ngaihsak lo i um tun ti hi cu maw mi a thum cuang. Peter pawl cu that ding i an kai a, an kai. Thawthlak, thaisun a thi ding. An i that hluahlo men. Hei, Peter tho. An hun veng i tho, vancungmi in a hruai. Annih cu thaisun ih thi ding ti ih an thei, an ih that hluahhlonak cu leilung tlunah hnangamnak a um lo, Jesuh Khrih hnangamnak, a Pathian ih pekmi hnangamnak hi fiangtein an thei. Cuvek si cuang lo, piangthar cuang si lo ih, thaisun ei ding kha nei cuang mumal lo ih, lukham le lu dai awk ih, ngawk thluahthlo pawl ih, mi a hnangam si. Kha kha thum cuang hnangam si. Piangthar cuang si lo. Si lo maw? Hitawkah ziang kan hmu, Noah ih dam lai ah, Noah ih hun san lai ah, tialik ding ho khaw, tialik ding long tuah law, tiah an dal an ngiah siang. Ai, kan pu Noah hi na mak tuk aw, ti tu vek, ni sa lengleng ah. Pu Thangte khualam ṭong cun hi tluk ih ni sa lengleng ah ni heng tuk lo sam an ti rero. Ziang saw tilik lamlam ke. Ni heng ih heng rah an ti. Cumi laifangte ah nupi pasal an nei ih ruah makter ih a run sur ih ti a hun lik taktak cun maw ka pu Noah an ti, Noah man um nawn lo. Caan a tawk. Curuangah Rom ih khata kha tulai thil um dan nan thei ruangah ih that thawhar a cu zo, ih that a timi cu minung dan ih ti kan ih thluahhlo hi a si lo. Tu hi zan caan a si, tawtawr a tum ding, khua vang ding. Tui zan caan ho kho. Sun vek tla na rak sermon pang ke aw. Min Bible dispenser le Bible thiam pawl in ai aw a ruai ra ven lam ti. Tu hi zan caan a si. Rundamnak grace period, zaangfahnak caan. Cucu khua vang zik thlang. Eden ihsin khua vang, Satan bawsiatnak ruang sin khua thim sal, ti vun sermon vun sui ka cak nan, cross ih a run ti eng sal ti pawl. Culam cu kan sui lo ding. Ha. Biakinn an khar ṭhep ṭhep. Na thei dah maw? Thei dah lo. Um dah maw? Um dah lo. Kei cu ka him, ka nuam, ka lungawi zet si maw? Kan ti theinak ding cun Jesuh Khrih lawng si. Cu Jesuh Khrih lawng a neitu cu ziangtik khalah an mualpho dah lo. Tulai thil um dan, linghnin in ṭek tla in kan dung a tla, kan ṭek a tla ih a Haryana ram ah minung ziangmaw zat an thi. Ke, ṭek voikhat tlak ah minung 80 le an thi men. Cumi khal ih ziang ngaihsak lo. Tulai thil um dan nan thei ruangah ih that thawhar a cu zo a ti cu, ih that a timi cu zan ih kan ih that men a si lo. Tu hi zan caan a si, ti muangmang in um aw hlah. Harh thlang aw tinak si. Hitawkah ziang kan hmu ti le, Marka bung 5 cang 1 ihsin cang 15nak kan run zoh ding. Ka ṭong rang thei le tuk ih online kha la ka fan un, a pa rang deuh ṭhin a ni ai ti ṭheu. Marka bung 5 cang 1 in cang 15 ziang kan hmu ti le, minung nunnak pakhat hi sunlawi zia. Lungawi em em, hi ngun ah kan nau. Tu hi Falam ah tlung ding ih, Falam lam ah kan tong ding aw ka ti. Ziangtin thu i sang? Kan biakinn ah, kan biakinn AG lam tla thu na ra sim ding aw ko maw timi cu tha ka ngah tuk. Kan vak rero ke ci maw i ti lo. Biakinn ah, kan biakinn ah timi ṭongkam te kha thazaang ka ngah tuk. Hitawkah Jesuh in ramhuai kaih tlangval pa thawn an tong aw ih, tlangval pa thir thlo thawn a um ih, hei, Jesuh in ziang ruangah ti na um? Ziang ruangah tawkah na luh? Ti. Ramhuai pawl in ziang an ti? Sayapa, khuarkhuar um ahcun maw, tipi thawn thawn um ahcun nan hlon hlah. Khi vok rual khi na hmu maw, vok rual khi an tampi aw kho. Khi mi khuasung an lut ti rawn ti. Hei, suak uh, ten suak ih vok khuasung an lut au ti. Vok 2000. Vok 2000 sung an lut. Vok pakhat hi, Pu Lian John Zathar tu lai vok sum 6 hrawng kha 30,000 ti nei kung a. Vok 2000 sum 6 thawng, vok 2000 cu 30,000 in vun hmiau awla ting 600, nuai 600 man cu, nuai 600 si maw? Cu ko tua, ka ti sual khal le nuai 700 si mai. Cu cu ziang so. Mizo ṭong ka tina an ti kha. Cu cu ka tina an ti mai kha. Ti sual pang khal le kha. Ting 600 man ai in tlangval pakhat nunnak kha Jesuh a duh tawk, a sunlawi. Kan Pathian min sunglawi seh. Piangthar a cu ho kho. Vok ting 600 man ai in tlangval pa pakhat kha run suah. Vok pawl an thih thluh hmanah Jesuh a poi ti lo. Ziang ruangah mi pakhat rundam hi a thupi tuk a ti. Tulai thil um dan nan thei ruangah ih that thawhar a cu zo. Zan ih cem zik te thlang khua vang zik. Zan ih thil ti vek an um hlah uh. Zan cu ziatin an um. Pa pek khat in maw na ih? Si lo tio. Hitin ka ih na zum maw? Teuh lo mai. A zaang thei bik zan ah cun nunau si le bra hman an phelh kor pa te thawn mipa ci le cu underpant hman a pa thei bik in kan um ti dah di ten. Kan thaw ih zan ih kan ih lai ah, sangka rung king ah si le puan veng lo thaw hman kan tho ngam lo. Si lo sawm. Zan ih kan thuam aw cu ziang. Dongtlai zan i thuam thaw cun um sehla cun uchang a bang kang ki zet. Kan pian seh kei tla ti aw, kan pum le malte a cak. Kan pian a seh tu. Sinan kan vun ceu cun ziang kan bang. Ziang nan bang? Mi ngaipi kan bang. Si lo maw? Mi ngaipi kan bang. Sun i um cu mawi te a si. Ziangvek ka dinhmun khal in thei lo i, hi pa cu a va fel hmel ve, a va ṭhat hmel ve, ti kan hlawh. Sun um cu kha si. Jesuh Khrih in ziangtin a sim? Paul in hitawkah Rom pawl hnenah, cu ruangah zan hi cem zik, tletlang khua vang zik, cu ruangah thim i hnaṭuan cu hlon in tleu thuam in thuam aw si. Zu in buai le hur le khuang le ngai an um lo. A duh lo. A duhmi cu ziang si? Iksik khal um lo. Khrih an thuam aw sawn uh. Nan tisa duh zawng cu nan puitlin lo ding a run ti. Mi kan puitlin lonak dingah Jesuh rori hman in John bung 4 cang 34nak ah mi hi ka duh zet. Jesuh in ziatin a rak ti kha. John bung 4 cang 34, Jesuh in i fialtu ih duh zawng ṭuan le a hnaṭuan thluh hi ka rawl thaw bik a si a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Nang tin rawl thaw bik ziang a si? Tuisun cu sermon aw la ti cun a khei a ka ralring tuk le midang fial le a pa tor pa le LCF upa pawl. Ka lungawi zet. Pu Thang sermon tla kha duhdawtnak a run hlap ciam a tawp tiang ko ka ngai. Na ṭong sual tiang ko ka bawh. Hi minung duhdawtnak maw Pathian duhdawtnak so hi a hlap ciam am ding ka ti. A za tiang ko ka ngai ṭheu. Mian a samang sermon tla ka ngai. Min rin zan tio ka ngai, sa dong ka ka ngai, sa ciang khal ka ngai thluh. Ngai lam ka nei la ka kei tein ngai dah mai. Paih ngai la na, ṭong a rang em ai ti hrawng ma si. Ra ngai ve awla ka ngai thluh. Ziang ha ṭong sual mi ti tiang. Amen. Hallelujah. Ka run ngan min. Kha, hitawk ah ziang Jesuh in ka Pa ih duh zawng tuah le a hnaṭuan thluh hi ka rawl thaw bik a ti. Samari nunau nu thawn biak aw laifang ci kha. Hei, khuasung an vai, rawl ei ding an rak ken i, "Sayapa, rawl ei he," an ti. "Rawl ka ei zo sisi," ti. Ai, va mak em ve. Kan um lo sungah zo a rawl rak pe ki te, te ke ti. An pakhat le pakhat an bia aw i an zo a huk kho ti. Jesuh in ziangtin a ti, an thinlung put dan a thei thluh. Jesuh in hitin a ṭong. Nan theih lo ah rawl ei ding ka nei. Kei cu maw, ka Pa ih duh zawng tuah le a hnaṭuan thluh hi ka rawl thaw bik a ti ho khaw. Nang tin na rawl thaw bik ziang a si? Khawm aw lo khal le nuam, hallelujah ti ringring pawl maw kan si ke? Hitawkah tulai thil umdan kan thei zo, ling a hnin, pampi a thleng, tuikum 2021 khal hi ziangvek kan thei lo. A let 70 in a cakmi natnak hi a thleng lala an ti, beidong thlak tuk uh. Cumi a nat tui COVID-19 ai let 70 a thleng, a let 1000 khal thleng sehla, cumi hmuahhmuah in khamsak theitu le cumi tlun ih lentir theitu cu kan Pathian a si. Min sunglawi seh. Ṭih aw hlah. Vangah min va nor cawk ka ti lo nain, ṭih ciamco ding um lo. Cancer te um sisi, ni so kan cancer lo. Malaria te um sisi, na malaria lo. Na hmel ka lo zo malaria ding na bang nain, kan malaria cuang lo. Ziang ruangah? Ziang ruangah so thlanmual hi sangka on ringring ho khaw. Thlanmual sangka in kharsaktu hi amah thotho ho khaw. Cu ruangah Pathian thu hi hngat aw mai aw. Tulai thil umdan a thei ruangah pampi thleng ding, thleng maw? Thleng hi. Tuikum kan khawm aw lo khal le, Pathian mi pawl cu tui, kohhran hruaitu, fellowship hruaitu in ṭongmi te kha thazaang ka ngah tuk. 2020 ah kan khawm aw lo nain, ting 40, 50 lak tio. Ting 40, ting 50. Million te ka lo hmu lo. Na inn le lo nei te ka lo hmu lo. Sumdawng a mak i mak i. Ting 1000 khat man te ka hmu lo. Asinain cu tluk i phuangtu cu zo si, Pathian ho khaw. Pathian a ṭihzahtu pawl cu an cang thotho. Na tel lo le ka tel lo hi na cang thei ti thei awla, pe aw mai aw. Ti kua ka ve, ra ngol hlah, na ngol cun na cem aw. Pakhat nu tla cun pa thawn an ṭhen aw leu leu, a tlan leu leu cu. Voi 24 a tlan. Voi 25nak a tlan cun Silver Jubilee ka tuah ding, vok ka that ding a ti. A tlan, a tlan ngam nawn lo. Silver Jubilee. Voi 24 a tlan i, hluan nga tlan tu cu voi khat a tlan cet cet cun a ti, sungkhat kal a sim thluh. Voi 25 tlan cun Silver Jubilee kan vok thau ka that ding a ti. An nu khal le thei, ruma rama Silver Jubilee tuah ngaingai ke ti. A tlan, a tlan ngam nawn lo. Cu pa khal cu fim tak si. Curuangah Thufim bung 21nak hi ka duh tuk. Thufim bung 21 cang 1nak hi ziatin ra ngan. Bible siar awla na duh ding. Hi kum ah Gospel Baptist ah Bible siar suak hmuahhmuah laksawng kan lo pe ding ti. Pazia saw kan si kha, pasarih riat hrawng kan si deuh. A dang cun siar suak lo. Siar hi nu, te na siar suak lo maw ti kan monu kha. A siar suak zik te siar suak lo. Kei mi an zing tak a siar e, nu le an thawh hlan ah bung 5 bung 6 ka siar men. An thawh zing ah ka tho, biakinn ah ka feh, ka tlung in ti ding ka thei si lo i. Exer ka lak i kan lek lo cun ka to i bung 7 bung 8 siar cu a har lo pi. Siar men, kan siar cing hmanh kan thei lo ho kho. Si lo sawm. Hitawk ah ziang ti duh ti, Thufim bung 21 cang 1nak ah siangpahrang thinlung cu Bawipa ih kut ah um a ti. Si lo sawm. Siangpahrang thinlung cu Bawipa ih kut ah um, tiluan kor, tiluan kor kan ti ko maw? Tiluan kor a duhduh ih, hi, kan dung ih cekan ih tiluan kor ti rung men kha a run hor ih se thluh ih cekan khawkiang hmuahhmuah a balh thluh si. Tiluan kor vekin a duhduh in a kawitir thei. Curuangah siangpahrang thinlung cu Pathian in a kai, a duhduh in a ti thei. Hitawk ah Saam 49 cang 14nak ah milian pawl va ṭih aw hlah. A pek ti ding um maw? Minung dan cun an lian ti aw. Nang le kei va tham ban ding an si lo. Asinain hitawk ah Baibal ah Saam 49 cang 14nak ah milian pawl va ṭih aw hlah. An ropitnak, an lennak, an sum le pai, thlanmual in feh ni ah zianghman in a thlun thei lo, a ti. Kan bang aw si. Ṭih ding um lo pi. Curuangah tu le thil um dan kan thei. Milian khal ṭih ding um lo. Kan ṭih ding um sun cu Pathian lawng si. Pathian ṭihzah mai aw. Thu vekin nung mai aw. Pathian lo cawisang mai. Cucu si. Theih ding. Na. Kut cem zawng te ah khan John bung 7, cang 37nak ah kut an cem, a cem zik zawng ah Jesuh in van phei, van lam a hoi au. Kheiro! Jesuh in aw ring zetin a au ih, zokhal a ti a haltu cu ka hnenah ra uh. Tulai thil um dan nan theih ruangah ra uh, nan ti a hal a si kha ra uh. Ra uh law, ka hnenah ra uh. Ra in uh. Hi leilung tlun ti pawl cu tihalnak a si. Keimah ih zumtu cu a pum sungah kumkhua in cirhtin uh a luang ding a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Cuih thu cu thei aw. Hitawk ah ka duh em em mi pakhat te ka run sim kei. A cem zik te. Matthai bung 14, 22, 23nak ah Peter in. Nan theih ciami Peter in. Nitin Peter le John le James pawl kha Jesuh ih kehrem ih kun ringring tu an si. Pharzeng a tidam, ramhuai a tidam, ziangkim a tidam, a ti thei thluh ti an thei. Cutikah cun rak feh awla nannih cu khatlam ral ah a ti. Lawng ah an to ih, lawng an to, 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 khuafing a cah hlan, thim hmulhmak a thim lai, thla maw, thla lo ti khal thei, thei lo, a vang hlan, zinglam 2 hrawng si ko ding, 3 hrawng maw, kha kha ka rak study man lo. A tikcu, khami laifang te khua vang hrih lo, cu laifang ti muam mi ah, Ke in a feh, cucu a khawro luai in a rak thei ih, Lal Isua paw hun lai in lawng fer a nei lo niang, a ke in a kal a ti. Lawng ih a dungthluntu pawl an to lai ah Jesuh cu tidai par a ke in a feh ih, Peter in a hmuh a theih tikah, "Hei, zo si na si, thla maw na si?" a ti. "Thla ka si lo. Keimah ka si," a ti. A theih ve ten, "Sayapa, nangmah maw?" a ti. "Si e," a ti. "Tidai par ih fehnak i pe aw," a ti. "Sairang a vung le thlakhat vung leuh ta aw," a ti lo. "Ra mai aw," a ti. A awlzia cu kha kan sermon mi tulai thil um dan an thei ruangah har a cu zo. "Peter, ra mai aw," a ti. "E," a ti, lawng sin. Khuitawk ah ka um khal a ruat lo. Ziangvek ka hnuai a si. Lungkhok rak maw? Thil zum a um maw, bahnak a si maw, hling a um maw, kha ruat lo, lawng sin a ṭum men ih, ke in a feh tauhtau men. Feh tauhtau men. Cule veten a thluak a vun hmang ih, a ke le vor a zoh ih, a hnuai a zoh le veten a pil. Baibal a cum lo nain pakhat pa in a sermon ih, Peter kha Jesuh um lo sehla cu a thi ding a ti. A sam in a kaih a ti. A sam in a kaih, voi thum a hmai a phim a ti. Jesuh, leilung tlun a zoh. Na rim ke maw ti, voi thum a hmai a phim a ti. Ziangah i zoh lo a ti. Ziangah so i zoh lo i ti, thlanglam na zoh. Ka rualpa khui ha si ti a rual a ve ten a pil. Tuisun ni ah nang le kei khal Peter in Jesuh a zoh sungah a pil lo. Jesuh zoh lai ah a pil lo ih leilung A rualpi pawl a kil a vor a zo in tipi a vun zo in cun dum i dum khemkhem, "Ka nu," ti vekin phum pil si. Jesuh na zoh lo i leilung tlun ti thil um dan lawnglawng na thlir a si ahcun na mualpho ding. Cucu si. Hi a netabik lam i ka sim duhmi sawn cu John bung 10 cang 28nak ta hi ka duh tuk. John bung 10 cang 28nak ah Jesuh in an hnenah a ti. Jesuh in an hnenah, "Kumkhua nunnak ka pek hai. Cuticun ka kut sung i ta zohman in in long lo ding i ka Pa i thawn pumkhat kan si. Kumkhua nunnak ka pek hai. Ka kut sung i ta zohman in in long lo ding," a ti. Ṭha tio, John bung 5 cang 1. Jesuh in kum 38 zengpa tidammi kha khui ah kan hmu. Jesuh thawn tonawk sal tikah temple biakinn ah sin tonawk sal. Nangte netabik a duhdawtmi unau, ka run sim duhmi sawn cu, netabik i ka sim duhmi sawn cu, zengphar a tidammi biakinn ah Jesuh thawn an tong aw i, tuisun ah duhdawtmi unau, sum kan dawnnak sum le pai, kan damnak kan caan ah kan sum le pai liangluang Bawipa in a hmu maw? Tuisun i thu an run puanmi kha a va sunglawi in a va hlu em. Pathian ropitnak ah hmang awla Pathian in a thluachuah lo pe deuhdeuh ding. 38 zeng kha biakinn an tong aw i Jesuh in ziatin a ti, "Na va aa ve ti lo kho, na ti ṭha tuk. Pathian in thluachuah lo pe ding i leihnu kan sual nawn hlah. Pathian malsawm na dong ding," a ti. Pathian malsawm kan donmi san um sehla, pahrai pakua timi sermon ka duh nain Bible kan rak ṭhen cu, pahrai pakua ka ta, pakhat lawng ka ta. Nan Bible hmanmi kha a dik lo ruang. Pahrai pakua hi ka ta, pakhat lawng na ta, in ti sehla. Kan Bible hmanmi a palh tin ti, in ti riai sehla cu kan cem hau kho. Si lo maw? Tutla lawmman te 5000 maw, 15000 maw, an lo pekmi kha pahrai pakua Pathian pe awla, pakhat lawng co la. Zing thum bazar hman na daih ding sawn. Pahrai pakhat te lawng in dilmi hman pe lo. Zengphar a tidammi cu biakinn ah an tong aw cuci sal i Bawipa in malsawm in pekmi damnak, hriselnak, sum le pai khal i biakinn ah Bawipa in hmu sal seh. A duh bikmi si. Tulai thil um dan kan thei ruangah thawr a cu zo. Hi tawkah himi Rom Paul in ca rak kuat lai ah khan Macedonia ram le Akhai a tlawn i cumi a ṭheh vete cang ah ni a kuatmi si. AD 56 le AD 60 a kuat zomi si. AD 60 ah a va thleng. Jesuh zoh lo hi poi. Tulai thil um dan kan thei ruangah i that thawr a cu zo. Zan a cem zik te thlang khua vang zik si timi fiang tein kan theih theinak dingah kan zate hrangah Pathian thar in thluachuah nan peksak seh. Amen. Lungawi nasa.